qullarneqassaaq. Tamarmik siullermeernermi iluatsissinnaagunikku tamarmik sølvinnassapput. Taavali tassani iluatsitsinngitsuussagaluaruni tamarmik aamma iluatsitsinerliornerit najoqqutaralugit sølvimut bronzemullu inissiisoqarumaarluni. Una kissasserneruvoq Alaskaminngaanneersup Larsip finaleqataata kissassernermini 2 meter 3 iluatsinngilaarpaa. Larsi kissassernermi tulliulluni aamma periarumaarpoq, Lars Jeremiassen. Tassa 2 meter 3 kissasserneq sølvinnanniunnissamut. Periarnerit pingajuat siulliit marluk kissassissutigisani iluatsinngilaarnikuuai aamma una uniorlugu. Atu Larsi qanormita pissava? Aajuna ukiorpassuarni Arctic Winter Gamesimi alinnaasarnikoq Nicole Johnston aamma Arctic Sportsimi unammersuarnermi Albertameersuunngikkaluarluni aqutsisuujartortoq. Aamma unamminerit aqulluataartorujussuugai, unammisut tulleriinnerit suut tamarmik piareersimasut unamminerit aallartittarput. Taavalu aamma piareertoqarniariartoq ujaminnatsitsinermut aamma piareertoqartarluni. Lars Jeremiassen 2 meter 3-mut kissassiorutaasumik periartussanngorpoq. Portussuseq Larsikkut iluatsinngitsoornikuusaat 2 meter 13-iuvoq. Centimeterinik pingasunik appaallallugu 2 meter 10-mut sølvinnanniuttussaapput. Larsip 2 meter 13 attornikuugaluarpaa. Taamaattorli assaap inissisimannga apeqqutaalluni taanna iluatsinnani. Taanna inorpasinngilaa. 2 meter 10 aamma Lars Jeremiassenip soorlu siullermeernermini angusinnaassagaa. Taava tassa portussutsimut sølvinnanniussutaasussamut inissinneqareerpat Lars Jeremiassenikkut Alaskamiorlu sølvinnanniullutik unammisussanngorput, taaka ungataata tungaanni Kim Rosingip Lars Jeremiassen oqaloqatigivaa. Tassa uuttuut centimeteri meteriluunniit atornagit unamminermi portussutsit inississorneqartarmata. Fod kalaallisorlugu isikkat uuttuutitut atorlugit portussutsiliisoqartarpoq. Ja, tassa. Piareeraluttualersimassapput. Taava kina siulliulluni periartuiumaassanerpa? Lars Jeremiassen siulliulluni aajuna sassarpoq. Sølvinnanniunneq aallartippoq. 2 meter 10. Lars Jeremiassen nunatsinninngaanneersoq siulliulluni periassaaq. Siullermeernermi isimmissinnaaguniuk sølvi qulakkiissavaa. Iluatsinngikkuniuk unammisaata periarneri aamma apeqqutaaqataalissapput. Laarsi. Tassa piaqarnissamut minutsini pingasuni periarfissaqarpoq. Soorluuna perialarnera Kim Rosingip videoliariniaraa. Tassami periarnerni siullerni takusaqarpagut allat periarnerani aamma mobiilimi immiussat atorlugit isikka inissisimanera aamma takuneqartartoq. Isikkani siaarsuarsinnaaguniuk 2 meter 10 Lars Jeremiassenip inorpasinngilaa. Dommerip tallini suli kivinngilaa. Tunngilaarlugu. Aajuna. Eqqarsartaatsimiittorujussuugami qamuuna eqqissisarlugu Kim Rosingip oqaluuppaa. Ujamik qulakkeereerpaa apeqqutaaginnartoruna qanoq qalipaatilik piumaarneraa. Kissassernermi sølvinneqataata, sølvinnanniuteqataata 2 meter 3 iluatsinngitsoornikuuaa. Laarsi sølvinnannissaminut periarfissarsilluassaaq 2 meter 10 maannakkut isimmissinnaaguniuk suli marloriarluni periarfissaqarpoq. Suli dommerip tallini kivinngimmagu piffissaqarluarpoq piareertutut misigiartornissaminut. Perialivikkunarpoq. Tassa unammisartut ilaasa kissaatigisarpaat ersaartaalluni qiimmassaasoqartillugu periarnermi taamatut sukkatsikkiartortumik ersaartaattoqarnissaa. Iluatsippoq. Dommerip akuerivaa. Tangialaannguaannarsimavaa. Taava tassa Alaskamiut periarnissaa apeqqutaaginnalerpoq. 2 meter 3 iluatsinngereerpaa. Pingasoriarluni iluatsinngitsoorpagu Lars Jeremiassen sølvinnassaaq. Aamma angissutsimigut inorpasinngilaa. Apeqqutaaginnartoruna timip siaarsuarnissaa qanoq ikkumaarnersoq. Siulleq iluatsinngilaa. Uniulaaramiuk, nissuni siaarsuaramiuk, imaluunniit isikkani siaarsuaramiuk, inorpasinngikkaluarlugu uniulaarpaa. Taakku Lars aamma pissaaqataannguatsiarpoq. Timip nukii assigiinngitsut. Timi tamaat kivillugu. Tallimik ataatsimik taamaallaat ajapersimalluni. Tukersinnarlugu. Taanna tukersissut isigak akuerisaasumik tutsikkaanni aatsaat uani periarneq akuerineqarsinnaavoq. Tassa ingerlatiinnangajak arnat unamminerat aallartikkumaarpoq. Portussutsit centimetererpaalunnik qullariartorneqartarmata ikiliartupallattarput. Alaskamiut periarnerisa aappaat maanna pisussanngorpoq. Periarnerit iluatsinngitsut peqqutaaginnalerput. Steffip taaka Lars Jeremiassen pissangaqatigerujoorpaa. Assi nammineq oqaluttuarniarli. Iluatsippagu taava inissinnera qanorpiaq piumaarnersoq peqqutaalissaaq. Iluatsippaa. Taava tassa qanorpiaq pisoqarumaarnersoq paasinialaassavarput. Dommerit nalileeqqaassapput naligiussimanersut imaluunniit qanoq pisoqarumaarnersoq. Dommerit suli aalajangivinngilaat qanorpiaq inissittoqarnersoq. Unammersuarnermi aqutsisuusoq taavalu uani sølvinnanniunnermi dommeriusut oqaloqatigeeqqammerput taavalu maannakkut Kim Rosing nassuiaanneqarluni. Taava qanorpiaruna ujammit taakku bronze sølvinut inissiffiginiaraat. Soorunami inuttaa kalerrinneqaqqaartussaammat Kim Rosingip aammalu Lars Jeremiassenip kalerrikkiartorpai unammersuarnermi aqutsisuusoq. Ilisimatitsereerpoq. Lars Jeremiassen taaka pilluaqquseqattaarneqarpoq. Tassa dommerit aatsaarluinnaq aalajangerpaat Lars Jeremiassen Alaskan High Kickimi sølvinnattoq. Alaskamiu sølvinnanniuteqatini sølvinnaqatigivaa. Larsi apersulaassuarput maanna nikorfaffitsinnut aggerpoq. Siutequtit atereeriarpagit. Taava tassa aatsaarluinnaq pissanganaqisumik unammereersoq Larsi pilluarit. Qujanaq. Portussuseq una kingulleq tikikkassiuk qanormita eqqarsaatit ingerlappat? Pissanganaq. Ooq, allaat qullilisariaqarlugu pissanganarami. Eqqarsaaterpassuupput tukeriaanermut. Taava timi qanoq piareertinniarsariviuk tassunga tukerseriaanermut kingullermut? Suli tuunngorniartussaalluta utaqqilluta kissassimarniarsariinnaavippugut. Taava perialerninni anersaartorluarlunga eqqarsarluarlunga taava piareerama misilippara. Siulleq qaangilaaraluarpara uniulaarlugu tukersimasinnaagaluarpara. Aap, qanoq ullumikkut unamminissaq sioqqullugu uunga unammeriaatsimut qanormita illit eqqarsaatikkut piareersarsimavit? Ullaarliterama piareersaannaavippunga maanngarninnut allaat ima eqqarsaatiginnaavippara unamminissaq. Aamma qilanaarinikuugakku taanna una unammissutissaq ima assut nuannarillungalu ima qilanaarara ullaaq iterama. Aap, taava tassa Alaskamiut nalingalugit unammerujoorputit, Alaskamiut pikkoriffissuit. Taamatut unammineq ilinnut misigisaq qanormita ippa? Nuannertoq pissanganartorujuk ima tikeqqaarattali maanga iseqqaarnitsinniillu una unammisara ima teknikkinngitsorujussuusoq takoreernikuuara, pissanganikuuvunga ima qanoq ingerlassanersunga, ima ilimaginngikkaluarukku taanna taamarsuaq unammitigissallunga. Aap. Taava tassa maannakkut Alaskan High Kick naammassivoq. Ullut tulliuttut illit qanormita ilimasuuteqarfigivigit? One footimi aamma neriuutigaara ujaminnassallugu. Aap. Pilluarujussuarit Alaskan High Kickimi pissanganaqisumik aatsaarluinnaq sølvinnattoq Lars Jeremiassen. Qujanaq. Taava tassa uninngallatsiartoqalaarallassaaq. Taava tassa uninngallatsiartoqareeriarpat arnat unamminerat aallartissaaq. Taanna aallarteriarpat maani Fort McMurraymi Arctic Sportsimi unammiffiusuminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput, assi ikumaannarumaarpoq kisianni taava tassa arnat unamminissaannut piareertoqareeriarpat toqqaannartumik Fort McMurrayminngaanniit malinnaanerput pisussaavoq. Aamma tassa maannakkut ulloqeqqasiortarfik naleroqamiuk, maani tassa ulloqeqqanut tanneq qulingiluanngorpoq nalunaaquttap nikianera pissutigalugu. Taamaattumik tassa uninngallatsiartoqarallassaaq, taava taanna pereerpat maani Fort McMurrayminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Sølvi Alaskan High Kickimi kalaallit pissarsiarivaat, Larsip taanna atippagu aamma ualimut unnukkiartornerani ujaminnatsitsinermi takutikkumaarparput, maanngaanniit unikaallalaagallarpugut, assi ikumaannarumaarpoq.